Uani aallakaatitami ukioq kingulliup naalernerani pisut takutissavagut. Siulliullugu takoriartigu ulloq arfininngorneq 19. december 2015 pisarneq naapertorlugu KNI Pilersuisup silataani persuarsiornartumik orpinnik agguaaneq. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Massakkullu tulliullugu takutissavarput ukiup naalernerani peqatigiiffimmik aammalu timersullammammik toqqaanermut atatillugu ulloq 20. december 2015 Qeqertarsuup Timersortarfiani pikialaartitsineq. Tassani ilaatigut kalattoortartuaqqat meerarlu inequnarluinnartoq Malik Heilmann juullerpaluttunik erinarsortoq akunnuliukkumaarpagut. Pikialaartitsinermi ammaalluni oqaaseqarpoq sunngiffimmi pisortaq Simigaq Grønvold Andersen. Timersullammannillu toqqaanermi kajumissaatinillu agguaassinermi peqataavoq Qaasuitsup Kommuniani piorsarsimassutsimut ataatsimiititaliami siulittaasoq Christian Kari Broberg. Aasarteriarutsigu ukioq manna pisut ilaanni angutiinnarsimasut G-44-mi arsartartut Qasigiannguaniillutik bronzennikuupput. Pattaatilaarniartigit. Taavalu aammagooq siulittaasuat ukiuni 25-ni nalliuttorsiorpoq siulittaasuunerminut. Taava aamma eqqaasinnaavakka taakkua isikkamik arsaattartut pissartanngorniunneq ingerlanneqarmat Qasigiannguani. Årets hold toqqarneqarsimapput Jan Lyberth ilaallutik toqqagaaqataallutik aamma Nukannguaq Zeeb, taavalu årets faateritut aamma toqqarneqarluni Nukannguaq Zeeb. Tassaapput ila Qeqertarsuarmi pikkorittut. Aamma ilanngullugit eqqaasinnaavakka Uline Christiansenilu Karo Dahlilu NUK-mut ilaallutik arnani isikkamik arsaallutik pissartanngoqataanikuupput. Taavalu John Ludvig B-67-imut ilaalluni aamma angutini isikkamik arsaannermi pissartanngoqataalluni. Taavalu aamma arsallaqqinnerpaatut Kalaallit Nunaanni toqqagaalluni aammalu årets holdinut toqqagaalluni. A/S, pattaanniartigit! Nuann, tanngassimaarnat. Ukioq manna Innersuussisitsinikuuvugut taavalu toqqaalluta. Toqqarneqartoq ukioq manna timersullammattut 2005-mitut sooq toqqarnerlutigu tunngavilersuutaa atualaassuakka. Illoqarfitsinni qitiulluinnarlusi eqeersimaarlusilu peqatigiiffissinnik ingerlatsisuuvusi. Inuunerup peqqinnartumik qanoq atorneqarsinnaaneranittaaq takutitsivusi. Timikkut tarnikkullu peqqinnarmik tunniussaqartarlusi. Aammalu qitittarnissaq saniatigut illoqarfitsinni pisariaqartinneqartuarsimasoq imigassartaqanngitsumik aliikkusersuinerit aaqqissuussat peqataaffigineqarluartartut ingerlattarlugit. Pikkorilluinnartunik ajukkunnanngilluinnartunillu meerannguaniit inersimasunut qitittartuuteqarlusi. Kateriffinni assigiinngitsorpassuarni peqataasarnissinni aammalu illoqarfinnut allanut angalasarnissinni unnersiutigineqartaannarpusi. Ukioq manna nalaassimasarsi siulittaasorisimasassinnik sunniuteqarluarsimasumik annaasaqaraluarlusi nikallujaallusi ingerlaqqissimavusi. Sulilu ilaasortasi amerligaluttuinnarlutik. Taamaattumik Qaasuitsup Kommuniata Qeqertarsuarmi suliarsi kusanartoq arajutsisimanngilaa. Ingerlalluarnissassinnillu kissaallusi ukioq manna timersullammat 2015-inngornissarsi toqqassallugu aalajangiussimallugu. Siunissamik ajunngitsumik kajuminnermillu suli angisuumik kissaallusi qanortoq una kajumissaat peqatigiiffissinnut nukittorsaataanillu. Kukuataassannginnanngilanga oqassaguma peqatigiiffik timersornikkut aammalu kulturikkut suliaqartoq aana Qeqertarsuarmi ingerlalluarnerpaatut oqaatigissallugit aamma kukuallaassanngilanga. Taamaattumik uannut naalakkersuisumi kiisalu ataatsimiititaliami tassa kultureqarnermi tuartaanermi sunngiffimmilu siulittaasutut Qaasuitsup Kommuniani tulluusimaarutigilluinnarpara maanna ukioq manna timersullammattut toqqarneqartoq 2015-imi maanga aggertussagakku toqqarneqartoq tassaavoq Qitit 2011. Kingulliullugulu takutissavarput ukiorpassuarni Ileqqoq naapertorlugu utoqqaat inersimasullu katersortarfimmi katerisimaarnerat. Tamannalu nuannannissaq aallarnerlugu oqaaseqarpoq utoqqaat inersimasullu peqatigiiffianni siulittaasoq Gerda P. Heilmann. Asasat isersimasusi tamassi maanga ornigunnissinnut qujagaarpugut, tamannguassilu tikilluaqqutoorutsi. Minnerunngitsumik tikilluaqqullugillu isertuartuagut utoqqartannguagut sapiillutik ornigussimasut. Immikkut taakku siamisilaarnikuuagut. Eqqaamasuarpummi manna pisoq qangaanerusoq. Taannartarmat utoqqaat nuannaarneranni. Tamannalu ataqqiniarlugu puiutsaaliorniarlugulu kiisalu tammakkaaliorniarlugu peqatigiiffiliorsimavugut massakkuumallartoq taaneqartumik utoqqaat inersimasullu nuannaartumik. Soorunami taaguut taanna allanngortinneqarsinnaavoq ilaasortat allatut siunnersuuteqarnerisigut. Taanna siornatigut nassuiaarnikuugatsigu itinerusumik nassuiarnianngilagut unali utoqqaat nuannaartarnerat, ullumikkut paasisagut malillugit ukiut 88-issaat ingerlanneqarput. Siulittaasoq tikilluaqqusilluni oqaaseqareerami katerisimaarnissamut nerisassanut allanullu tapersersuisimasut qutsavigalugit oqaaseqarpoq. Oqaaseqarneranilu nerisassat qimerluulaariartigit. Allatullu. Taava sinneri peqatigiiffitta pissarsiaraat. Taava tuttut siatat qilaluamineq, kulumpalli. Taava isernermi suutaannitortoqarsinnaavoq ataatsimik, paajitortoqarsinnaavorluunniit imaluunniit viinnit glassimik. Unnuullu ingerlanerani orpiliartoqarpoq, nuannivissumillu peqataasut aliikkusersuutinik assigiinngitsunik sammisaqarput. Unnuallu qeqqanut qummoortartortoqarpoq, tamatumalu kingorna unnuup sinnerani Johanne Viilikkut nipilersortuliullugit qittannersuaqarluni. Unnullu naggaserlugu tussiaqatigiittoqarpoq. Uaguttaaq maanngaanniit nunaqqatigut tamaasa ukiortaami pilluaqquagut. Sussanukua. Alulissiaqasoqaraluarpoq. Aamma.